Gobbate deerrinni 2007 maarote diro maaju aganira loosu hanaffinoti hasiisaancho ikkitubba borreessishshe ejense qoqqowinkerano 9 addi addi hajubba aana illachishshe loossanni keeshshitino. Hajote aana woraddatenna quchummate gashshaano ejensete bordete amaale mini massagaanonna jireenyu paarte borro mini sooreeyye gutoomu hasaawa assitino. Qoqqowu layinki pirezidaante rosu biiro sooreessinna qoqqowu hasiisaancho ikkitubba borreessishshi ejense bordete amaale mini gambisaanchi kalaa Bayyani Baraasihu horose jawa ikkite heedheenna illachishshu anjenni handaaru loosira roqqantino qarrubba tirate bilchaate loosa hasiissannota huwachishino. Kuni loosi hooginohu jawu coyi marichooti yiniha ikkiro massagote illachaati. Tenne barera albaanni saiore taashshi'ne ka'neentinni kuyi gedenoonni woyyeessine loonsummoha ikkiro iilla hoolawori dino. Hasiishshisi xa tenne massagaanora lowo kullayiha di-ikkino. Hedotenni gimmitetenni ha'nayi harinsho lowo doogo harisse diaffa. Tajetenni ha'nayi doogooti baalunku coyira dagoomitteteno ikko ikkonoomete heeshshonkera bilchaata dagooma kalaqate kaa'litawonketina tenne widoonnino gatto taashshira harate kuyi gedenoonni kowiicho heedhino massagaano baalanti tenne jawa assignment assitine ka'ineentinni adhitine adhinayi yineeti hendeemmohu. Handaaraho leellannoha baincho assoote gargarate loosa hasiissannotano coyi'rinno kalaa Beyyene. Ejense albaanni massagantanni keeshshitinota hundaanchimmatenna woloota tantanubba woyyeessinoonnitano buuxisino. Hundaanchimmate ledo amasiisantinota la'noonni. Kuni coyi xa qoqqowu deerrinni bordetenniiti massagayi noohu, massagamayi noohu. Deerra deerrankonni borde woradu deerrinnino hakkuyi garinni uurrite konne looso qaru gashshaanchi massagantayi loossaati ikkaahu. Hundaanchimma xa gashshootu borro minira ikkiteenna gashshaanchu massagayi hakkuyi garinni towatanni tenne hajo loosu hasiisawo gedee faashooti. Mootimmate soqqanshooti tini owaantete. Jawu gari tenne owaante woxuyi hidhinayi hee'noyi. Woxuyi hidhinayita ikkitiyo. Ninke hee'noommo baattora gashshine hee'noommowa Sidaamu umisi umosi gashshayino baattora mannu kayi baddalamayi no. Tenne widoonni noorichono hasaawanna qarra konne tidhine illacha tunge ka'neentinni loosu giddora eanna taashsha hasiissaanke. Qoqqowu hasiisaancho ikkitubba borreessishshi ejense dayirektere kalaa Taammine Tasammihuno ikkitubbate borreesso looso kaajjinshanni afammanniha ikkirono hendoonni gumi dayinokkita coyi'rino. Loosu hala'ladu loosamay keeshshiyo loosamay keeshshollana kayinni deerru deerrunkunni ginizaawete xe'ne lowo geeshsha leeltawo. Tini hasiisato ikkito yinayi coyi su'misinte gede mootimmate lowonta hasiisaa coyeeti. Awaajjunni uurreyo coyeeti. Ha'ne ha'ne yiniro xa'mama noorichooti. Higgete fuliyo coye afa hoogatenni xa'mamate gatisaakkirichooti. Gadacho noo coyeeti. Ikkitubbate yineemmoti ontenti xa xa ninke borreessina kalqete deerri 10te ninke xa borreessina hee'noommoti gobbanke deerri 9te ilamate adhamate tidhamate reyotenna guddifachaho. Tennera xa hee'noommo deerri aganu aganunni ripoorte federaale adhaa ninkete affatsatsame muli yanna woyyaabbewa nafa ikkiro hee'neemmo deerri daganke kiiro antsare lowontanni shiimaho. Battalate ripoorte shiqqeenna hasaamboonniha ikkanna amaalete mini songo harisa hooga biirote loosu injo hoongi mannu wolqa yinoonni garinni wo'ma hooganna loosu mitiimma ollubbate owaantete qarri loosu mootimmatenna paartete qinaambenni massagama hooga ikkitubba garunni maareeka hooganna huwanyootu qarri ripoortetenni mitiimmate gede shiqeenna hasaamboonni. Qinaambe loonsummoro mitiimma tidha dandiineemmo yitinnori beeqqaano addi addi xa'mubba kayisseennano massagaano tumo qoltino. Tenne kaarde afi'rinokki manni rosu mine ee didandawo. Tidhamannohano ikkiro tidhamate albaanni balaxe tenne kaarde adhihu gedenoonniti jirono beeqqaahu. Kuri ledo amadisiinse la'nayi wote tenne kaardera loonsayi loosi qinaambe loonsiro Mimmitu ledo amadamme ha'niro lowota daafursahanna waaga baatisiisa dikki. Gaabbine gatiwa mitto agani giddo loonse aanne kayinni qaxxalo diru mitto amande loonsummo ikkiro dancha injo kalaqaankete yitaati nooe. Xa tini ogeeyye ollaa nooti keeneemmo daafira ninke la'noommona isilanchimmate qarri no formaate wonshinaa woyte angate wonshitaa woyte. Gashshootunni irkisame umisi amaale mine afi'rinoha ikkasi amaalete minino kaajje kaajjo illacha uyneenna hara ikkasino xa yawu kaansi garinna xawishsha uyini garinni ginizaaweno afi'roommo egennono afi'roommo. Eela kayinni yawu loosu diloosamino. Loosu loosama dandaannohu umisi mixo gashshootu mixo qixxaabbeenna qixxaabbino mixo garinni yanna yannantenni wole loossara illacha uyininte gede afetsaatsemano hatte likke keennayi noo xe'ne arrammayi ha'niro callaati hatte likke hara dandaahuna. Huwanyoote kalaqate hajo lowo geya looso hasidhawtaati ikkitawo. Ejensete calla konne looso uyine ka'neentinni insa calla huwanyooteno kalaqqe qajeelshano uyite baalankare assite insa calla guddaa yinummoha ikkiro kuni coyi xaa geeshsha noowiinni dunkitte harinshonni albaage qaafe dafa. Uyitinoonke maasitaawosha adhineemmo. Eela hige haylete loosama hasiisaarichooti ammanneemmo. Rosu aana kaimu soorro abbate gashshootu baxxitino lao tuge loosanni afamannota Alatta Wondi woradi gashshooti xawisi. Woradaho tittiru umi dirimi rosi mine hajo la'anno bissa ledo towaante rosichu soorro assinoonni. Tenne yannara woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mangashi Fiitamohu coyi'ranni rosu loosi mittu bisira calla tunge agurranniha ikkikkinni kaimunni qarrasi tirate gashshootu illachishshe hasiissannota hegersine jawa lao tunge loonsanni afammannita xawisino. Dancha rosichuwa halashshanna mitiimma ikkannore harunsine taashsha rosishshu hayyo aante afi'rino garinni qorqoranna qarra tirranni hara qara looso assine loonsanni afammanni yinohu kayinni woradu rosu borro mini sooreessi kalaa Temesgeni Taaddeseho. Rosu mini murrichi kalaa Mangashi Malkatohunna towaanyote beeqqaano togooha dancha rosicho wolewano halashshate dilaalansa fultannota xawissino. Odoo woradu mootimmate xaadooshshi borro minite. Baara widinni lame tonne dirrara xaphoomu ministerimmanninna pirezidaantimmatenni Turkete poletika albisaancho ikke keeshshinohu Recep Tayyip Erdoğani xaano layinki doyicho doorsha qeelatenni wirro 9 dirrara pirezidaantimmatenni massagote kaayyo afi'rino. Tenne harunsite dukkisaanosino hagiirrensa xawissanni afantannoha ikkanna babbaxxitino gobbuwa massagaanono hawalle tashshi yiihe yitanno sokka Tiwuterete qoolisi widoonni xawissanni afantanno. Babbaxxitino odoote bu'anni Biruktaawit Biraanuti tittiro qixxeessitino aananno garinni shiqishshanno. Recep Tayyip Erdoğani sa'u lame tonne dirrara albisa poletiku massagaancho ikke keeshshino Turkete baattono. Poletiku heeshshosi kayinni 10 dirra aleenni ikkase kullanni. Maala'lishshanno coyi'rate dandoosinna manna kakkayisateno ikko ammansiisate noosi dandoo rahotenni albisaano poletiku massagaano qotira uurrissinosi. Awuroppu diru kiironni 1994 shoyilluu dirisinni Istaanbulete quchumi kantiiba ikkatenni gashshate doogosi mite yee hanafinohu. Quchuma gashsha hanafitino. Quchumaho reekkote pirojekitubba laashshanna quchuma haaroonse suudasi woyyeessate aana dillacha tuge loosi. Konni loosinnino jawaata massagosinninna gashshate dandoonni gobbate giddo jawa egennamooshshe afi'ra dandiino. Dagate wayiinni afi'rino egennamooshshinna baxillino umisite poletiku harinshora hanafote qaafo adhanno gede faasho fantinosi. 2001 Erdogaani farcotenna lophote paarte AK hanafi. Paarteno aanino dirira paarlaamaho heewisante rooriidi barcima qeela dandiitu. Umisita haaro paarte hanafasinni loosisinni ittisaminohu Erdogaani doorsha harinsihunni 4 aganna gedensaanni tungoonnisi ittishshi kaeenna Turkete xaphoomu ministericha ikke doorame biilloonyisiwa higi. 2002 2011 AK paartera maala'lishshanno qeelle afi'ra dandiitino dirraati. Isi xaphoomu ministericha ikkihu gedensaannino Turke leeltino miinju lopho maarekkisiisase dagate heeshsho woyyaawasenna quchummano biifaddanna batinye quchummano heeshshote injiitinnore asse gatamarasi kullanni. Olantote wolqano wirro haaroonsino. Awuroppu diru kiironni 2012 kayinni Erdogaani jawaata fonqolonna amadamino yannaati. Poletiku heeshshosinni babbaxxitino quchummara biilloonyu ledo amadisiisante ka'ino kipho hala'lasera qoteho shibbirsaasinu iillishshino danonni 251 manni lubbami dira fulinowa. Tenne harunsite kalaqantino kipho hala'litanni daasenninna gashshootu harinsho halashshatenna biilloonyeno bebbeehate hende 2012 pirezidaantete hayyo abbate riferendeme tungi. Tinino qinaabbino garinni gumulanteenna Erdogaani umikkiha Turkete pirezidaante ikke doorami 2017. Sa'u 9 dirra giddo haammata qarrubba giddoonni sa'ino Erdogaani gashshooti Koovidi xisso yannara haammata jiro hikkiminunna gargarooshshu aana fushshasi kullanni. Dippiloomaasete hajubba aana gobbasi hasatto balaxisiisatenni egennaminnohu Erdogaani Ruusiyunna Yukireenete qarri keerunni gumulamanno gede lamenta bissa hasaawisate loosono loosinno. Hudetenni gawajjantino gobbuwara sagalete shiqqo assatenninna mereerimu soojjaati ledo adawa buuxisate seeda doogo harasi kullanni. Shibbirsaasine ittisate loossano hala'ladunni loosanni keeshshino. 2023 lame higge xaaddino baattote huxiranni 50 rooranno manni lubbaminno. 100 manni kiirranni minnano diigantino. Wirro gatamaratenna gawajjamaano kaa'late ha'noonni harinshono dagasi widoonni adhamooshshe kalaqqinosite. Roorenkano Erdogaani konne doorsha qeeliro Turkete lopho buuxisate baxxitino pirogiraamenni massagannota xawise assino kakkayishshi qeellesira jawa kaa'lo assinosita kullanni. Konni doorshinnino Erdogaani 52 bixxille 2 huuronni qeele gobbasi wirro massagate kaayyo afi'rino. Qeellesi harunsite dukkisaanosi dooggate fulte hagiirrensa xawissanni afantanno. Ameeriku, Ruusiyu, Ferensaye, Hindenna Yunayitid Kingideme balaxotenni hawale tashshi yiihe yite Tiwuterete qoolinsara sokka sayissinoreeti. Galchimi gobbuwa huluullotenni la'annosinna Ruusiyaho noosi shiqqonni godowa hisattinnokki Ameeriku gobba ledo heedhannosi aantete harinshonna eino qaali gumulaanchimma aantete kalqe ille tugge harunsitannoreeti. Ispoortete odoonni jeefamate 9 godo'luwa calla gattino Itophiyu Pirimeer Liigira Sidaamu Buni kilawe liigetenni dirrate yaaddonni fultanni afantanno. Sa'uta aantino godo'luwa qeelletenni jeefisinohu Sidaamu Buni 34 bixxillenni 12 deerrira afamanno. Tekaane Tesfaye. Hello and welcome to the beautiful Lexus city of Hawassa. Itophiyu Pirimeer Liige Hawaasi quchumira Hawaasi Yuniversite xawira harisa hananfi 22 lamala godo'luwanni kayise woyyaawino guma maareekkisiisanni noohu Sidaamu Buni liigetenni dirrate yaaddonni xooqanni afamanno. Liigete heewo Hawaasira daggukkinni 21 godo'luwanni 21 bixxille calla gamba assire liigete lekkaalloonni 14 deerrira keeshshinohu Sidaamu Buni tayixe dirinni liigetenni dirraraati yitanno huluullo ispoortete maatewiinni hala'ladunni ka'anni keeshshitino. Ikkollana hatte yannara Sidaamu televizhiine ledo hasaawa assinohu kilabennihu albiidi masamari godo'laanchi Yiggezu Boggaalehu Sidaamu Buni Pirimeer Liigetenni co'ontanni dirrannokkita xawisasi qaangannite. 100% dirrate nafu hattoorichi dinona dirritaa yinayirichi daassambareeti. Budunenke aqime no ani giltse kuleemmo aqime noonsa ተጫዋች ነው wo'munkurichi gillete la'atto woyte mitu mitu miro galtiyori danchuulleho xa daggewori giddo no tayixe lamu sasu aqime no hakkoye coye fushshalla gibbeyonke meedu giddo leellishalla gibbeyenke meedu giddo la leella gibbeyo እርግጠኛ ikke kuleemmoheyo budunenke ontikkiha leekkiha ikkite guddaa ikkina kuri dirrate yinayiri ninkehu hege didaanno didirrineemmo ditayinoto goshoonshe nafu didirrinsanke. Hawaasi Yuniversite istaadiyeemera harinsoonni sa'u 9 godo'luwa giddonni 4 qeele 1 taalo fulinohunna 16 bixxilluwa gamba assirinohu Sidaamu Buni xa kayinni xaphoomunni 22 godo'luwa gedensaanni 34 bixxillenni 12 deerri aana afamanno. Sidaamu Bunihu goolete ugaaxaanchi Filip Aje 6 godo'lenni aanche Sidaamu Bunira qeellete goolla kiirsiisino. Bottom end of the table. There he goes and it's Aja. Philip Aja. Philip Aja. Philip Aja! Yigezu Bogale. Good one, Yigezu. Philip! Philip Aja! Konne guma harunse 9 godo'luwa calla gattino Itophiyu Pirimeer Liigera 14 deerrira afamanno Arba Mincete quchuminni 9 bixxillenni rooratenni liigetenni dirrate yaaddonni fulanni afamanno Sidaamu Buni. Sidaamu Buni aantetenni 22 lamalanni Arba Mincete quchumi ledo kaajjadonna lowonta agarantanno godo'le eembarra Hamuse 9 saatenni harisannoha ikkanno. Endale Kebede Endale and it's Ajo Philip. Arada daa''ataanonke Sidaamu televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno odootenni ledo'ne keeshshumate aname loor qurisote gattino Sidaamu televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne keerunni.